Indukulume, hallelujah. Ake sibeke nyawo njengoba ngivele sonke. He wants to heal the wounds of the past. Kukhona amanxeba akhona ngaphakathi emphefumulweni. Ngamanye amaxesha abangela ne-unforgiveness, abangela envy, izale ne-jealousy, igcwale ne-bitterness. Uthi ezi zinto ziyabhlokha njengoba uThixo asebenza. Kukhona la manxeba aenza uba ioli le ingafikeleli ngoba kukhona la maqoqo afuneka exotyulwe, isilonda sikaphili ngaphakathi. God wants to heal the wounds from the past.